9-нчу аятдабыз. Суратул Аърафдан. Бу аятда Аллагьу Таала айта: «خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين». Уьч тюрлю маъна эсгериле мунда. Хитап бизин Пайхаммарыбызгъа, алейгьиссалату вассалам: «خذ العفو», бу бир, «وأمر بالعرف» эки, «وأعرض عن الجاهلين». «خذ العفو» недир? Ал-афву. Ал-афву деп айта على السهل الذي لا كلفة فيه. Гьасили, оьзюнде, нечик айта бола, таклиф ёкъ, къыйынлыкъ ёкъ, гюченмек ёкъ затгъа айтылына ал-афву. Юсру. Енгилликге айтылына, агьа. Гюченив ёкъ буса, енгиллик бар буса, шогъар ал-афву деп айта. Гьали Аллагьу Таала: «خذ العفو», шо адамлардан сен ал, шолар гюченмей, шолагъа къыйын болмай берегенин деп, шолай дей Аллагьу Таала. Ай, муну маънасы, бу бираз терен маънасы бар. Гьали адамлагъа бакъгъан якъда, сен иш тутагъан заманда шолардан оьзлеге гюч болагъан затны талап этме. Гьали оьзю оьз башына енгил кюйде сагъа не хасият гёрсете буса, шону къабул этип къой дей. Гьали бир-бир адамлар бола, сен олагъа ёлдашлыкъ этсенг, олай да этме тарыкъсан, булай да айтма тарыкъсан, онда да барма тарыкъсан, мунда да гелме тарыкъсан деп, бир даим сени напрягать этип тура. Напряженияда сакълайгъанлар бола. Сенден, сен булай енгил кюйде бермейген затны талап этип чыгъарып ала сенден. Олай да эт, мунда да гел, онда да бар деп. Она гьана шо макъталынгъан зат тюгюл. Аллагьу Таала Пайхаммарыбызгъа, алейгьиссалату вассалам, айта тура: «خذ العفو», сен аламусанг, талап этемусанг адамлардан, шолар енгил береген, енгил кюйде, гюченмейли гёрсетеген хасиятын къабул этип къой дей. Дагъы артыкъ затны талап этме дей. Шолай къойса, бу, нечик айта, арада бир дослукъ бола, татыв бола дегенлей. А ондан артыкъ затны талап этсе, бираз адамдан тартынагъан боласан, къачагъан боласан. Она шо зат болмасын учун шу бек арив насигьат. «خذ العفو». Англашыла чы? Бу бир. «وأمر بالعرف». Сонг дагъы да Аллагьу Таала айта: сен адатда бар яхшы къылыкъ булан, яхшы ишлер булан да буюр дей. Билмаъруф. Билмаъруф. Гьали адат дегенде, адат деп айтылып къала, шариат янындан да, мисал учун, яхшы болагъан къылыкъ саналынагъан, яхшы къылыкъгъа саналынагъан ишлер булан буюр. Ва адат, гьали бир-бирлерде тувра шариатда оьзюгер ишара болмаса да, тек бир адатда яхшы къылыкъгъа саналынагъан ишлер бола. Шолар булан да буюр. Шариатгъа къыйышса, шу далил тюгюлмю? Ярайгъанлыкъгъа. Ярайгъангъа, агьа. Бу экинчи ваъзады мунда. «وأعرض عن الجاهلين». Уьчюнчюлей, «أعرض عن الجاهلين». Арт бер дей, внимание бермей къой дей, «عن الجاهلين», билимсиз адамлагъа. Гьали нечакъы адам арив къылыкълар булан буюрса да, шолай адамлагъа уьйретсе де, къачан да табулажакъ билими ёкъ, къаршы сёйлейгенлер, рази болмайгъанлар. Олагъа бакъгъан якъда «أعرض», арт берип къоясан, внимание бермей къоясан, тынгламай къоясан. Шолай бизге Аллагьу Таала буюра. Неге тюгюл, гьар бир сагъа къаршы сёйлегенге сен де огъар къаршы доказывать этип, сёз этсенг, адам дагъы затгъа иши болмас эди. Даим бирев бир зат айтды, мен огъар булай жавап беремен, олай жавап беремен деп, даим шону булан машгъул болар эди. Гьали айрыча уьч насигьатны айрыча англагъан сонг да, гьали булай барын да гёз алгъа алсакъ биз, гьали адамланы башын тутуп, яда адамлагъа имам болагъан адамгъа бек пайдалы бу. Гьали сен о жамаатдан талап этеген затынг, шо оьзлер енгил кюйде береген, гюченмей оьзлерден чыгъагъан шо къылыкъларны ал, къабул эт дей Аллагьу Таала. Сонг ваъза-насигьат этегенде аривлукъ булан, оьзю динибиз болуп, адатыбыз болуп дегенлей, арив къылыкъгъа шолардан таба чакъыр. Шону да эт дей. Сонг, гьали биз бираз алда айтып гетген кюйде, не айтсанг да, сагъа олай да, булай да деп, всё равно рази болмайгъанлар, къаршы сёйлейгенлер болажакъ. Олагъа да арт берип къой дей Аллагьу Таала. Муна гьана шу ваъзаларны юрютсек, бек пайдалы шу. Дагъы да бир тамаша ери, муну гьали нечик къысгъа сёзлердир булар. «خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين». Амма маънасы бек уллу, терен. Мунда имам Къуртубини сёзюн гелтире бу. Мугьаммад Саид Тантави. قال القرطبي, имам Къуртуби айта: هذه الآية من ثلاث كلمات. Бу аятда уьч калима бар дей. Тек шо уьч калима تضمنت قواعد الشريعة في المأمورات والمنهيات. Шо уьч калима къуршап аладыр дей шариатдагъы шо бары да буюрмакъ болуп, яхшы ишлер булан гери урмакъ болуп, шогъар байлавлу бары да правилаларны къуршап ала дей. فقوله خذ العفو, гьали о биринчи калима бар чы, خذ العفو, шо гюченмей адамлар береген, гёрсетеген хасиятны ал дейген сёзню тюбюне гире, دخل فيه صلة القاطعين والعفو عن المذنبين. Гьали къардашлыкъны уьзген адамлар болуп, яда сагъа бакъгъан якъда терс иш этген адамлар болуп дейгенлей, шолагъа бек внимание бермей оьтгерип къоясан. والرفق بالمؤمنين, муъмин адамлагъа йымышакъ гьал тутасан. وغير ذلك من أخلاق المطيعين. Шо خذ العفوгъа шо барысы да гире. ودخل في قوله, бу бары да имам Къуртубини сёзю, гьали мен охуйгъан. وأمر بالعرف, шариатда, адатда бар яхшылыкъ булан буюр дейген сёзню тюбюне гире صلة الأرحام, къардашлыкъны юрютмек, وتقوى الله في الحلال والحرام, Аллагьу Тааладан къоркъмакъгъа элтеген ишлер болуп, гьалал яндан, гьарам яндан, гьарам яндан дегенде, гьарамдан сакъланып. وغض الأبصار. وفي قوله وأعرض عن الجاهلين, бу билими ёкъ адамлагъа, англавсуз адамлагъа арт берип къой, олагъа гёре болмай къал дейген сёзню тюбюне гире الحض على التعلق بالعلم, илмугъа байланмагъа тарыкъ экенни англайбыз. Неге тюгюл, илмудан таба олай затларны англайсан. والإعراض عن أهل الظلم, зулмучулардан арек болма тарыкъ экенни англайбыз. والتنزه, муна гьана дагъы да, والتنزه عن منازعة السفهاء ومساواة الجهلة الأغبياء. Сонг буса шолай гьакъылы аз адамлар, эришме сюеген адамлар сени булан эришеген заманда шолагъа гёре болмай къоюп къоймакъны да англайбыз. Неге тюгюл, أعرض дей Аллагьу Таала. Олагъа гёре бол деп айтмай, олагъа, наоборот, олагъа гёре болма дей. أعرض عن الجاهلين. Деп шулай къысгъа аят болса да, арив кёп пайдалы маъналары кёп бу аятны. Шу ахырынчы أعرض عن الجاهلين дегенде, гьали бир англатып, огъар шулай-шулай деп англамагъан сонг, значит, да, агьа, шу къоюп къоюп, шогъар терен Дюр, яда бир керен англашдырып, сонг англамай эрише буса, яда буса башындан башлап сагъа о кююнден, гьалындан сен ону англасанг, эришме гелген, сёйлемей къоясан огъар сен. Ой, шо сен айтагъан кюйде деп ёлгъа салып къоясан. Билемисен олай мекенли, о англамагъа гелмеген, эришме гелгенни билемисен. А булай бир затны англама гелген адамгъа озокъда англашдырмагъа тарыкъ. А мунда уже жагьил болгъан сонг о, ону мурады бир зат обязательно сёйлемек, туртмакъ, айтмакъ дегенлей, она олайлагъа гёре болмай къаласан. Ябушмайсан гьасили олайлар булан. О магъа булай деп айтгъан эди деп, айтгъан гьар бир эшитген затгъа да внимание де берип, огъар жавап бермеге айланып, не билейим, шогъар заманын да, нерваларын да харжлап дегенлей. Ой, гьакъыллы адам этеген иш тюгюл, къысгъача айтгъанда шолай. О ярамай ашама дей сахар, о гётере сахар. А, сахар. О еда, ерунда. Аш бир зат да тюгюл. Сонг айта Аллагьу Таала: «وإما ينزغنك من الشيطان نزغ». Энни гьали адам малайик тюгюл дагъы, булай арив ваъза-насигьатланы эшитсек де, шайтан заманда бир адамгъа васвас етишдире. Огъар гёре Аллагьу Таала айта: «وإما», мунда ин, ма. Ин, сонг ма геле. Значит, бу шартия. Эгер де, «وإما ينزغنك من الشيطان نزغ». Эгер де сагъа етишсе шайтандан назгъ. Назгъ деп айта, гьали ине булан бир затны туртсанг, шогъар назагъа деп, шогъар айта, назгъу деп. Гъарз, нахс и назгъ бары да бир маъна. Недир о? «إدخال الإبرة أو طرف العصا ونحوها في الجلد». Булай лугъат маънасы шолай. Назагъа деп айта, гьали инени тешип гийдирсенг гёнден, шогъар назагъа дей. Гьали мунда ондан таба булай: «وإما ينزغنك من الشيطان نزغ». Мисал учун, шайтан парахат турмайлы, шолай туртуп сагъа васвас етишдире. Я олай, булай сагъа, муна гьана олай деп айтды, булай деп зат этди деп, гьасили сени ачувунг чыгъартагъан ишни этмеге айлана. Гьали мунда бираз алда Аллагьу Таала айтып тура чы, «خذ العفو» дей, оьтгерип къой дей, не билейим, адамлар шо гюченмей гёрсетген къылыгъын къабул этип къой дей, «أعرض عن الجاهلين», жавап бермей оьтгерип къой дей. Тек олай айтса да, шайтан, мисал учун, зат эте сени, хозгъай. Шо заман وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله. Дарманы недир? Аллагьу Таала булан истиаза этмек. Аллагьу Таала булан шу шайтанны заралындан сакъланмакъ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم деп авзунг булан да айтасан, шу тилинг булан айтагъан маънаны юрегинг булан да билип дегенлей, шону яшавгъа чыгъармагъа къарайсан. Ону шулай этсенг, сагъа кёмек болажакъ. إنه سميع عليم. Неге тюгюл, гертиден де ол Аллагь سميع, эшитеген, عليم, биледир. Гьакъ юрек булан сен сакъланма сюйсенг, шу заман Аллагьу Тааланы сагъа кёмеги болажакъ. إن الذين اتقوا. Сонг шугъар гёре дагъы да Аллагьу Таала айта, гертиден де олай адамлар, оьзлер اتقوا, Аллагьу Тааладан къоркъуп юрюйген. إذا مسهم طائف من الشيطان. Оьзлеге шайтандан васвас гелсе, مسهم, оьзлеге тийсе, طائف, طائف тавафдан алынгъан. Гьали таваф этегенде Каабаны дёрт де янында нечик айлана? Гьали васвас гелип, о адамны дёрт де янында васвас айланмагъа башлады. Баягъы шу биз айтгъан кюйде, ону къозгъай, терс пикрулар сала, огъар васвас асылы, олай жавап берип къой дей, индемей турсанг, сен дагъы да осал деп эсине гележек дей. Булайлар бола чы, бир заманда да магъа сёйлеме къоймагъанман, алан, алан дейгенлер бола. Действительно. О бары да булай тарыкъсыз сёзлер олар. Агьа, агьа деп къояман мен олайла. Энни шо шайтан сёйлетеген затлар дагъы олар. Башгъа адамгъа сёйлеп къойса не бола? Башгъа адам ким болуп къалгъан, огъар сёйлеме ярамайгъан? Олай уллу сёзлер айтма тюшмей бусурман адамгъа. Гьасили, шолай шайтан зат этмеге бола. إذا مسهم طائف من الشيطان. Муъмин адамлар не эте, Аллагьдан къоркъуп юрюйгенлер? إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا. ما معنى تذكروا؟ Эс таба олар. فإذا هم, не затгъа эс таба? Шайтан оьзлеге гьали зарал этме айланагъанны, шайтан васвас салма айланагъанны, шону билип, تذكروا, шолар эс таба. Баягъы шо أعوذ بالله من الشيطان الرجيم-ни де айтып, Аллагьу Тааладан кёмек талап эте. فإذا هم, шолай этген заманда олар مبصرون, гьакъыкъатны гёрегенлерден бола. Къайда мунда مبصرون-гъа? Наам. مبصرون، أي مبصرون مواقع الخطأ. Хатаны гёреген бола. وخطوات الشيطان فينتهون عنها дей. Гьали сонг бу тафсирден охуп къояйым, пайданы айта бу. وفي هذه الآية الكريمة ما يهدي العقول ويطب النفوس. Бу гьакъылгъа да мунда тюз ёлну гёрсетмек бар дей бу аятда. Адамланы нафсына да дарман бардыр дей. إذ هي تبين لنا أن مس الشيطان, бу бизге баян эте дей. Шо шайтан гелип васвасын тийдирсе адамгъа, قد يغلق بصيرة الإنسان عن كل خير. Шо заман адамны басыратын, гёрмагын сокъур эте о яхшылыкъдан. Однако, ولكن التقوى هي التي تفتح هذه البصيرة. Шо заман шо эс табып зат этсе, шо басырасын ача, гёреген бола. وهي التي تجعل الإنسان دائما يقظا متذكرا لما أمره الله به أو نهاه عنه، فينتصر بذلك على وساوس الشيطان. Сонг шо ойлаша, айта туруп, оьзю оьзюгер айып эте туруп, шайтанны васвасларын оьте, وهمزاته، وتبقى لهم بصيرتهم على أحسن ما تكون صفاء ونقاء وكشفا. وإخوانهم, сонг айта Аллагьу Таала, وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون. Гьали Аллагьу Тааладан къоркъагъанланы ёлун эсгерди мунда. إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان. Ай, васвас гелген заманда шайтан олар не ёл тутагъанны баян этди. Сонг буса, وإخوانهم, амма о шайтанланы къардашлары. Гьали إخوانهم дегенде мунда замир шайтанлагъа къайта. Къайда дагъы мунда шайтанлар деп сорасагъыз, гьали мундан алда айтды чы, إذا مسهم طائف من الشيطان деди, муфрат кюйде. Муфрат кюйде айтса да, باعتبار الجنس. Шайтанлагъа къайта باعتبار الجنس. أي جنس الشياطين. وإخوانهم, амма шайтанланы къардашлары, шайтанланы къардашлары ким бола? Адамлар оьзлер шайтангъа табиъ болгъан. Шо къардашлагъа саналына шолагъа. Сатанист. Дюр. وإخوانهم, шайтанланы къардашлары, يمدونهم. Ким يمد? الشياطين يمدونهم. Шайтанлар оланы يمد, гьасили гюч бере, узата. في الغي, адашмакъда. Гьасили, Аллагьдан къоркъуп юрюйгенлер Аллагьу Тааланы эсине алып, эс табып дейгенлей, олар сакълана. Амма وإخوانهم, шайтанны къардашлары, шайтангъа табиъ болуп юрюйгенлер, يمدونهم, шайтанлар олагъа гюч берип, гючлендире оланы. Не затда гючлендире? في الغي, шо терс ёлунда, адашмагъында. ثم لا يقصرون. ثم, сонг олар, لا يقصرون, ай لا يكفون маъна. Шо гюч бермагъын, гьасили, токътатмай. Берип тура да, дагъы да адамны къыздыртып дейгенлей, шулай дагъы да эт, сёйле, палан, алан деп терс ёлгъа бакъдырып тура. Гьали биз баян этген кюйде шунда وإخوانهم дейгенде замир шайтанлагъа къайта. يمدونهم. يمد, бу замир узата, шайтанлагъа къайта, هم кимге къайта? Ихван. Ихванлагъа къайта. Бу зат ихванлар тюгюл. Бу зат биз болсакъ. Шайтанлар. Шайтанны ихванларын айтаман. Бусурманланы ихванларын айтмай. وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون. Бир-бир муфассирлер айта, тоже шайтанлагъа къайта, لا يقصرون, ай لا يكفون عن الإمداد. Шо гюч бермагъын токътатмай, яда буса لا يقصرون дейген замир ихванлагъа къайта, إخوان الشياطين. Ай, шайтанлар олагъа гюч бере буса, значит, олар لا يكفون عن غيهم. Оьзлер тутгъан терс ёлун къоймай. Шолай бираз тафсирлеге къарамай, булай тувра маъна берме бираз къыйын аят бу, وإخوانهم. О саялгъа Бар да шолай. Дур, дур да, практически ону енгили ёкъ дагъы. Гьали шо замирлер къайда къайтагъанны основной муфассирлер, хилаф бар мунда. Основной муфассирлер айтагъан шо замирлерни къайтармагъа бажарсакъ, проблема ёкъ. وإخوانهم الشياطين. Гьали онда шайтан деп эсгерилсе де алдагъы аятда, جنس الشياطين. Шогъар къайтарабыз. Шайтанланы къардашлары дейбиз. يمدون ни вав шайтанлагъа, هم ихванлагъа. О, дур, агьа, дур, шолай. يمدون, шайтанлар узата кимлерни? هم ихванларны, إخوان الشياطين лерни. في الغي ثم لا يقصرون, эки тюрлю кюйде къайтарып болабыз. لا يقصرون. من لا يقصر? Яда الشياطين في إمدادهم. Олагъа шо терс ёлда гюч бере туруп, яда шайтанлар токътамай. Яда буса ثم لا يقصرون, о إخوان الشياطين. Шайтанны ихванлары, яда олар шо терс ёлун къоймай зат эте. Мафгьум? Уллу бий, англадынгмы замирлерни? Барын да. О Гьасан муаллимге сорагъанда да, гьали биз кимбиз деп, артда къарап, не этебиз деп, не ат къоябыз деп, бир адам биз бусурман къардашларбыз деп. Ондан булай мутлакъан бу сёз алимлерде. Олай бир ихван, биз ихван, айрыча бир зат бизде къурулгъан зат тюгюл о бир де. Кимден биз бир адам тюгюл, биз просто ихван, ихванлар. Ондан сонг булай зат гетген, ихван, братья мусульмане. О, булай бизде официально под запретом му? Дурму? 1994-нчю йылы олар затда, Чечняда зат этген сонг олар. Онда затгъа гирген сонг. Олай под запретом болса, оланы атын айтмагъа, сонг булай запрещённый деп айтмайлы яраймы? Гьали любой бир запрещённый организация болса, мен билеген кюйде закон булан сен вдруг даже атын айтамысан. Мы имели в виду сатанистов. Гьа, сатанист, да? Да, конечно. Олай айтмасанг, статья бар. Запрещённая организация, да? Гьа. Весь мир охаивает сатанистов. Так, نعم. وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون. Оьзлер шо адамлагъа ат берегенлер бар чы, палан этген, алан этген деп, айрокъда булай мировой затны айтаман мен да. Оьзлерден уллу шо оьзлер айып этеген ишлеге бек тюшегенлер, оьзлерден кёп, оьзлерден уллу дагъы ёкъ да ёкъ. Гьали бир интерес, ахырынчы болгъан интерес затны айтайым. Гьали алты заложник оьлюп къалгъан. Эшитдигиздир артда. Алты заложник оьлген. Булай тафасиллерин, подробностилерин энни билмейбиз, билмейген затны сёйлеп болмай. Энни гьали болгъунча о Гъаззадагъылар шо заложниклеге бакъгъан якъда тутагъан ёлуна гёре, бираз шолар тувра уруп оьлтюрген деп айтма, бираз инанма къыйын огъар. О даже булай выгодно да тюгюл. Выгодно да тюгюл да. И хайыр гьакъында хайыр да ёкъ. Наам, алдагъы къылыкъларына къарагъанда да шогъар инанмагъа къыйын. Нечик болуп къалгъанда да, гьали официальный заявленияларын Израильни къояйыкъ, олар о неге, о сионистлер, о адамлар тюгюл, оланы затын зат этмесе де ярай. Гьали Америка якобы булай демократия бар, не билейим мен, уллу зат, права людей, оланы соблюдать этеген адамлар. Асылы шулай алты адамны оьлтюрюп къойгъан, палан, алан, олар за всё они ответят деп, шолай официальный затлары бар. Алты адам, яхшы, нечик болгъан буса да оьлгендир. Гьали алты адам, скорее всего, шо оьзлерини шо беспорядочный бомбёжкалары оьлтюргендир. Мен шолай токъташаман, билмеймен. Юреги булай тюгюл. Дальше подпитка надо им. Шолай. Шо алты адам себеп болуп, дальше хотят продолжать. Вполне вероятно. Гьали мен айтма сюегеним, гьали алты адам деп огъар зат этген, ондан алда почти уже 20 мингге, янгыз яшлар 20 мингге чыгъып тура. И сонг да нече керенлер булай прямой, сав дюнья гёреген кюйде, школалагъа уруп, простой онда беженецлер жыйылгъан ерлеге уруп, нече массовый убийстволар этген, ону сав дюнья зат эте, ону айтмай. Асылы гертиден де шолай санай олар. Гьали белый человек, оьзлер, гьали бар затны билеген, культурный, бу къалгъан араб халкъны олар затгъа санай. Не только араб. Оьзлер де. Раввин бар. Остальной народ изгой. Публично сёйлей. Записи, гьали интернетде бар. Ай. Аллагь алсын оьзлени узакъ къоймай, я Аллагь. Амин. Шунда къояйыкъ.